Kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah subuh yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada subuh kali ini yang akan memberikan tausiah pada kita sekalian ialah Al Ustaz Kiai Muda Muammar Khudri, S.Pd. Dengan ini beliau kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijala wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Sadaqallahul azim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sininna tomatoa malebbiki, salessureng malebbiki, jamaah subuh yang insya Allah dimuliakan oleh Allah. Alhamdulillah. Nasabari pabberena Puang Allahu Ta'ala pole ri hidayana, sehingga engkasiki paimeng hadere ri laleng bolana Puang Allahu Ta'ala. Rigau engkana pasilennerengngi kewajibatta pole ri sempajang subuh. Dan insya Allah pada engkasiki tudang-tudang marengkalinga pangaja di seputar agamata. Mudah-mudahan iyae mancaji pabberena Puang Allahu Ta'ala lao ridi maneng risukkuruki. Nennia tuli tattaneng iyaro apatirongenna Puang Allahu Ta'ala ri laleng atitta iya maneng. Hadirin yang kami hormati, hari ini kita sudah masuk tanggal 1 Zulhijjah. Seddi uleng iya maladde'e maraja appalanna, terutamana engkana ri lalenna iya ulengnge riwajikengngi ri sesena to mampoe, iyanaritu ahajjingengnge, nennia ri sesena sipaimeng to mampoe ri tujunna akkaroba. Dan seharusnya engkani hadere tauwe untuk melaksanakan rangkaian ibadah haji. Tetapi nasabari engkana wabah pandemi, maka untuk tahun ini, ya, terutama jamaah haji dari Indonesia itu ditiadakan. Ya, hanya dikhususkan, ya, untuk penduduk setempat, itu pun dibatasi. Na aga kira-kira amalan-amalan ya wedding ripapole sehingga engkaki wedding lolongeng iyaro appalanna ibadah haji, meskipun secara langsung de tollo tidak hadir di tempat itu. Napaguruki panritata siturui haddese-haddese'na Nabitta, makkedai mega tu amalang-amalang ya wedding ripapole, iyaro amalangnge setara atau setingkat dengan pelaksanaan ibadah haji. Aga na iyaro? Yang pertama narampengekki to panritata iyanaritu tau simata ya engka jenne'na. Majjenne' memanni ko bolana, mapaccing memanni pole bolana, nalauri masige akkatta maelo massempajang berejama, Maka orang yang seperti ini diberikan pahala seperti orang yang berhaji. Maka naro kanja'na, rigau engkana engka memenni ri bolata, dipakanjakiwi iyaro jenne'ta. Dalam kaidah dikatakan, "Al-ajru ala qadri masyakkah." Pahala itu bergantung daripada tingkat kesulitan. Narekko wettu cekke itu majjenne, dipakanjaki jenne'ta, maka tentu pahalanya akan berbeda ketika kita berwudu. Ya, de to macekke. Napakanjaki memanni jenne'na pole ri bolana. Nalao ri masigi'e. Lettu si ri masigi'e napakanja-kanjaki sikkiri'na natajengi iyaro tamana parolli'e, tamana bangnge. Orang yang seperti ini, kata Nabi, iyarengngi appalang fada-fada laona narekko nalolongangngi appalanna ibadah haji. Man kharaja min baitihi mutatahhiran. Nigi-nigi tau mafaccing memenni pole ri bolana. Nakata ye engka memenna jenne'na pole ri bolana. Nalao ri masigi'e. Falahu ka ajri hajji. Nalolongengngi appalang fada-fada appalanna to pegau'e haji. Ini yang pertama. Selanjutnya, orang yang diberikan pahala seperti orang yang mendapatkan pahala haji dan umrah, iyanaritu, ya, tau simata najagaiye sempajang berejama'na. Ya. Di samping eganaro appalang-appalang lengnge rilolongeng narekko to mabberejama. Perbandinganna nabawa sempajang berejama'e sibawa sempajang ale-aleta ko mulai itu setingkat 27 derajat. Ternyata atinuluretta lo mabberejama, najagai sempajang lima wettunna, akan dibalas juga dengan pahala seperti pahala orang yang melaksanakan ibadah haji. Ya. Sempajang subutta lagi. Batena ro Puang Allahu Ta'ala mpalekki. Ya. Nigi-nigi to massempajang subuh ri gau engkana mabberejama. Pada laona natettongengngi siwenni kalifu. Belum ada orang yang sanggup satu malam full berdiri menegakkan salat. Narekko sempajang issa ripapole ri gau engkana mabberejama, faka'annama salatu nisful lail, pada laona narekko natettongengngi sipolo wenni. Luar biasa appalanna iyatu narekko to lao mabberejama. Hadis Nabitta, "Man masya ila salatil maktubah." Nigi-nigi tau jokka ri masigi'e akkatta melo massempajang berejama, fahiya ka hajjatin, pada laona narekko nalolongengngi appalanna ahajjingengnge. Wa man masya, nanigi-nigi jokka-jokka, ila salati tatawwu'i, lao ri masigi akkatta pegau sempajang sunna, fahiya ka umrati nafilah, pada laona nalolongenni tu appalanna umrah sunna'e. Ya, mari senantiasa menjaga salat kita. Ya. Apalagi ilorenni paimeng tauwe. Ya. Dengan tetap memperhatikan petunjukna yaro pemerintahta. Napalaluanni paimeng tau lao mabberejama, maka tapegau'i sempajang berejama. Untuk rumah kita, tatarongeng matoi. Nah, meloki tarangi bolata, tatarongangi bolata pole ri sempajang-sempajang sunna. Nah, ada rumah yang senantiasa kita naiki, makanja seddi pappeneddingnge, nasaba punna bolae tuli natentongangi sempajang sunna ri laleng bolana. Selanjutnya, amalan yang bisa kita lakukan untuk mendapatkan pahala seperti orang yang berhaji, iyanaritu orang yang senantiasa menjaga salat sunnah duhanya. Ya. Ada riwayat mengatakan, engka tau pura massempajang subuh. Nah, tudang-tudang monro mopa, napakanjaki sikkiri-sikkiri'na, lettu tamana sempajang duhae. Inilah yang sesungguhnya lolongangi appalanna ibadah haji. Ya. Ada juga istilah salat isyraq, sebenarnya sama saja. Pangulutta Imam Malik menyebut dengan salat sunnah isyraq, Imam Syafi'i menyebut dengan salat duha. Iya mato. Ya. Sama saja. Ada waktu yang disebutkan. Ya. Magi yasengngi duha? Nasaba, iyapa nawedding ripapole narekko tama'i wettunna. Ya. Umumnya duha itu adalah ketika, nah, matahari sudah naik. Ya, itu sudah masuk waktu duha. Ya, matahari yang begitu indah warnanya ketika baru muncul, ya, warna kekuning-kuningan, itulah yang dimaksud tama'ni wettunna duhae. Weddinni ripapole. Nah, dan seringkali kita biasanya terkendala makkeda saga sitongenna jumlah rakaatna. Ya, umumnya salat sunnah itu kata Nabi masna, masna, taddua, taddua. Kalau bicara jumlah banyaknya, ada dua riwayat menyebutkan. Ada yang menyebutkan bisa sampai 12 rakaat. Ada juga riwayat lain menyebutkan arua rakanna. Idi mani pitu. Meloki 12, tidak apa-apa. Meloki arua, mende tu namarigaga. Nah, ko arua marajing mopa tasedding, ennenna. Kadena mo iyaro ennengnge marajing to, eppana. De yulle eppa, iyanaro kaminang cedde. Dua na. Ko dua de taullei, atinroni. Iya, pa degaga seddi. Sempajang wittiri e mitu engka seddi. Ya. Kemudian, magi pai massi namarajing napapole tauwe? Nasengi maponco wettunna. Padahal waktu duha itu panjang. Iya. Tarola to makkeda tette 7 denre matanna essoe. Ya. Bisa sampai, ya, sebelum tamana loroe. Tarola to makkeda setengana 12. Ya. Magamana haro de yulle pogau'i duanrakang dari jam 7 sampai setengana 12. Ya, patajjattu sitengnga. Ya. To mattarawe le lagi 20 raka, de to pasedding nengka narapi sijang. Nah. Kalau tidak bisa dilakukan sekaligus, umpamanya delapan rakaat, de namarigaga dicicil. Namo sempajang duha, wedding to dicicil. Pekko carana dicicil? Jam 7 masuk waktunya, tapogau'i duanrakang. Matekko kita sedding, tette 8 pasi matu duanrakang, de namarigaga. Tette 9 si matu duanrakang. Jadi, sijang istirahat, tadduanrakang, tadduanrakang. Sikomo tu matu maccicil ta, maccicil ta, pada akhirnya dikontangi. Ya. De namarigaga. Nah, duanrakang, Jam 7, duang rakang, tette 8, duang rakang, tette 9, ennenni, duang rakang, tette 10. Aruwa ni. Nah, de' namarigaga. Meloki sekaligus juga lebih bagus lagi. Nah, ada juga orang terkendala dengan, ya, bacaannya, pongoppuna terutama. Nah, iyaro agamata malomo. Faqra'u ma tayassara minhu. Aga malomo ri seseta, aga tapala, iyanaro tappongoppureng. Nah, napi meloki lellungi alebbirenna nasaba sempajang duha asenna, ya, makanja-kanjai narekko rakaat pertama dibaca wasyamsi wa duhaha, rakaat kedua dibaca wadduha. Pak, membicarakan tentang duha. Tapi ya, mereji-reji ya apala. Maderri sikellu-kellu callettu. Ya, ko de' tapala iyaro, alani iyaro apalatta masyahur. Ya, rakaat pertama umpamanya qul ya ayyuhal kafirun, rakaat kedua tali wadduha. Nah, pada umumna tauwe napala manemui ya. Meskipun ya engka to qul ya siladde to lettu. Tuli la a'budu ma ta'budun, tuli iya miro makkuli-makkuli de' nolo ya. Kedi de' gaga pongoppu apala ya ajana. Nomo de' gaga pongoppuna sempajang sunna jaji mato. Sunna mi iyatu pongoppu e. Ko Al-Fatihah bawa tapala, iyanaro Al-Fatihah bawa lettu i waladdallin amin, rukuk ni. Ya, yapu ko Al-Fatihah de' tapala, de' tosi tu nawedding. Parokongngi ri lalenna sempajangnge. La salata illa bi Fatihatil kitab, de' nessa sempajangnge narekko de' to baca Fatihah. Ya. Kadang kamu wafala kasi cedde, qul huwallahu ahad sipolo tomi, iyanatu sipolo jajini. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, Allahu akbar. Ini marigaga. Wah, iyaro bata apa lah? Wedding. Jadi aga pi kira-kira kendalana? Ya, rilolonganni appalanna haji sibawa umrae, tamma-tamma, nasa Nabitta sokku-sokku, malampe wettunna, ya, magampang bacaanna, bisa dicicil. Ya, parello doanganna. Sininna bahasai natarima maneng Puang Allahu Ta'ala. Ya. Semua bahasa yang ada di muka bumi, semua diterima oleh Allah. Ya. Ko de' yulle mafalai tes bahasa Arabna, namo dipabbasa Ogi, jaji mato. Ya. Apalagi iyatu parello doangenna sempajang duha luar biasa. Samanna memetto de' nagaga laleng diwarengngi Puang Allahu Ta'ala, de' nawarekki dalle'ta. Allahumma in kana rizqi fis sama'i fa anzil. E Puang, narekko dalle'ku engke ko langi'e, panonnorakka Puang. Wa in kana fil ardi fa akhrijhu. Narekko engke ri lalenna tane, pessurakka Puang. Wa in kana mu'siran fayassirhu, narekko masussa-sussai ulolongeng, talomongekka Puang. Wa in kana haraman fahallilhu, narekko sikore sibawa anu harangnge, subaha'e, tapaccingi Puang. Wa in kana ba'idan faqarribhu, narekko mabela iyaro dalle'ku Puang, tapaddeppe-depperekka. Wa in kana qalilan fakatsirhu, narekko cedde mofi jumlana, tapamegangekka Puang. Ya, jadi de' metto nagaga laleng diwarengngi Puang Allahu Ta'ala. Mari kita laksanakan salat duha. Kita rutinkan dalam kehidupan kita, insya Allah. Ha, dilolongan itu appalanna haji sibawa umrah, ha, sokku-sokku naseng Nabitta. Ha, selanjutnya amalan yang kita lakukan yang bisa mendapatkan pahala haji dan umrah, iyanaritu orang yang senantiasa merawat dengan baik kedua orang tuanya. Tentu ketika masih hidup, Ya, sedde mo bawa nillau pengorbananta tomatoatta idi anak-ana'e ketika orang tua memasuki, ya, masa-masa tua, apalagi narekko nakennani lasa maulu. Ya, itu yang sangat dibutuhkan. Nah, pattungka-tungkana na ana'e, mampukah membalas jasa orang tuanya ketika sudah memasuki waktu pikun. Ada sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, mate manenni tomatoakku. Apa yang saya lakukan?" Makkeda Nabitta, "Erani siwollong-polong massahaba, niga biasa yaro nera massahaba tomatoammu wettunna tuo. Lestarikan warisan orang tuamu ri madecengnge. Kalau orang tuamu dulu suka datang ke masjid berjamaah, iko anakna atinulu tokko mabbere jama. Narekko tomatoammu riolo orang yang senantiasa tekun membaca Al-Quran, maka kau selaku anaknya, iyanaro mulestarikan ro warisanna tomatoammu, atinulu tokko mabbaca Al-Quran. Engkau sudah terhitung berbakti kepada orang tua." Ya. Selanjutnya, amalan yang kita lakukan, barangkali ini yang menjadi penutup, iyanaritu orang yang memang berniat dengan sungguh-sungguh di dalam hatinya selalu ingin datang melaksanakan ibadah haji dan umrah. De nafaja mannia ri laleng atinna untuk sapu Baitullahna Puang Allahu Ta'ala, orang yang seperti ini juga akan dibalas seperti orang yang melaksanakan ibadah haji dan umrah. Kita teringat sebuah kisah yang dialami oleh seorang yang bernama Al-Muwaffaq. Ya. Iyaro Al-Muwaffaq, jama-jamanna pajjai sandala ko pasae. Dari hasil keuntungan menjahit sandal setiap paginya itu, natabungngi untuk nenrekang tana maraga. Ada penjual yang mengamalkan, ko elei mala mula balu tappa nala metto iyaro natabungngi untuk naniakangngi menre tana maraja. Dan alhamdulillah tidak begitu lama, sudah terkumpul, sudah bisa naik tanah suci. Jadi Al-Muwaffaq itu setiap harinya menabung. Ya, sampai pada tahun keenam, ennenni taung mattabung, genna'ni iyaro yenrekang Mekah, perjalanan daripada Baghdad itu menuju Arab Saudi. Nabukka celenganna. Wettunna iyaro pura nabilang, melo'ni lao nastor'i dalam perjalanan, ya, ternyata tidak jauh dari rumahnya. Nasaba wettuero mangidengngi benena. Ya, mangidengngi benena. Iyaro pasenna benena, pabbiasana to mangidengnge sembarang nacinnai. Ya. Ya. Iyaro wali bolana mannasu-nasui. Ya, dalam perjalanan ke sana itu untuk menyetor, tappa teringat pa sang istri. Kada kongka mimmo anu makanja nasu-nasu, illowang maka cedde. Jadi, nillo iyaro. Kada tapasileleka nasu-nasutta. Iyaro beneku mangidang ladde, na maka ladde nacinnai iya nasu-nasutta. Aga naseng iyaro bali bolana ro mannasu. Iya naseng nasu-nasukku hallala ri laleng bola, tetapi narekko messui harangi. Ya, herang Al-Muwaffaq, aga maksudta? Nah, naseng iya ko bolae, mega anak yatim utungka. Sementara yang saya masak ini adalah bangkai. Ulolongeng onna ko lalengnge, unasungangngi iyaro anak-anak yatingnge. Nasaba degaga maka ri seseku. Ya. Ada kaidah yang mengatakan ad-daruratu tubihul mahdurat. Dalam keadaan darurat yang haram itu bisa jadi halal. Bakke halala yanre. Tetapi narekko messui, iko naseng to ri saliweng bola, to mampuko, jadi harangngi muanre. Nah, apa yang dilakukan Al-Muwaffaq? Iyaro duina melo nastor untuk menre Mekka, narengngi bali bolana. Ya, to mannasu-nasu. Ya. Tidak jadi berangkat pada tahun itu. Padahal ittana kasi mattabung enneng taung genne'i de najaji menre. Ya. Ada sekitar 6.000 orang yang naik ke Tanah Suci pada tahun itu. Ya, nippi seddi panrita di Mesir bernama Syekh Nuruddin. Ya, mabbicara sibawa malaeka'e. Makkutanai, makkeda, "Saga tau ritarima ahajjingenna ri lalenna iye taungnge?" Makkedai malaeka'e menjawab pertanyaan Nuruddin, "Dari 6.000 orang yang datang melaksanakan ibadah haji tahun ini, ennengmi bawa tau diterima ahajjingenna. Dan salah satunya adalah Al-Muwaffaq, orang yang tidak naik ke Tanah Suci." Begitu terbangun wali ini, dia langsung bergegas ke Baghdad mencari siapa sesungguhnya itu Al-Muwaffaq. Ya, nasappa, naruntuk ko pasae sementara majjai sandala. Natanai makkeda, "Aga amalammu sehingga diterima ahajjingemmu, padahal engka motokko ko kampommu?" Ya, aga naseng Al-Muwaffaq. Nacaritani iyaro pengalamanna makkeda, "Puraka mattabung, siko ittana meloka storri, engka bali bolaku, kasiasi ubantu." Nah, makkedai Syekh Nuruddin, "Itulah alasan sehingga diterima ahajjingemmu." Di samping itu, tentu ada selalu niat di dalam hatinya, naamalkangngi adanna Puang Allahu Ta'ala ri lalenna akorang malebbi'e, ri lalenna suratu Ibrahim. "Rabbana inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun." Ya. Iyanae adanna parellau doangenna pangulutta Nabi Ibrahim sehingga orang semua ingin ke Tanah Suci. "Rabbana inni askantu," e Puang, pancajingengngi atinna sininna rupa tauwe maruddani ri Ka'bah Baitullah. Dasengngi maloppo nia'na to de nengka nalao, lebbipi loppona nia'na to pole namelo mabbekka dua. Ya, itu karena doa daripada Nabi Ibrahim. Maka pelajaran bagi kita yang senantiasa berniat, yang sudah tetapi ingin mengulanginya lagi, de namarigaga ye diamalkan ri munri purata massempajang parellu, tabaca ye, "Rabbana inni askantu min zurriyati." Nah, bukan hanya kita. Nah, "min zurriyati," kata Nabi Ibrahim, makkeda, "Sininna anak-anakku, wija-wijakku, oppo-oppoku, tuli maruddani atinna lao ri Ka'bah Baitullah." Tambah-tambah si parellau doangetta laingnge, de'na marigaga. "Allahumma rzuqni ziyaratal haramain." E Puang, pakkedallekika untuk siarai Ka'bah Baitullah. Ya, berjamaah, "Allahumma rzuqna ziyaratal haramain." E Puang, tapakkedallekiki, ya, untuk siarai Ka'bah Baitullah. Ada doa yang lain. "Allahumma rabbal bait as'aluka." Ya, "Allahumma rzuqni baitikal muassam, war rasulikal mukarram, fi hasal ami wa fi kulli ami bi ahsanil. Eh Puang, pakkedallekiki untuk siarai bola malebbimu. Ya. Pada tahun ini dan setiap tahun bi ahsanil hal, dalam keadaan yang terbaik. Ya. Kalau sudah seperti itu doa kita, insya Allah, ya, engkaki tuli naulli Puang Allahu Ta'ala. Engkai naijabah parello doangetta. Di samping ada niat, dengan niat itu dipakkedalleki memenni, riwareng memenni appalang lolongengngi appalang haji sibawa umrah. Kemudian pasenna Nabitta lao ri Aisyah di antara empat wasiat sebelum tidur. Makkeda Nabitta, "Aja mumatinro Aisyah sebelum mulolongeng appalanna haji sibawa umrah." Makkeda pangulutta Aisyah, "Aga naupogau ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Bacawi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar." Engka to panritata mappagguruangngi. Tabaca wekka pitu sebelum matinroki. Setiap membacanya, tabayangkangngi aleta mattawafe ri sesena Ka'bah. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Yanggai aleta, itulah putaran pertama dalam tawaf kita. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Anggaplah itu putaran kedua kita bertawaf. Taitai aleta pa di sesena ro Ka'bah sementara mattawaf. Dengan begini, insya Allah, weddikki toli naolli Puang Allahu Ta'ala. Ada saudara kita itu di Kolaka Utara. Nah, jama-jamanna pabbalu sarilau. Setiap tahun sekeluarga datang melaksanakan umrah. Nah, ditanai, aga amalanna? Melihat, makkedai ko hasil penjualanna mi ero bawang, dena mungkin. Kalau satu dua orang tidak apa-apa, tapi bisa sampai tujuh, 10 orang. Sekeluarga setiap tahun. Ternyata ye naamalkan makkeda, setiap mau tidur, dia membaca ini, "Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar," tujuh kali dan menganggap dirinya pada laona naitai mattawafu ri sesena Ka'bah. Mudah-mudahan amalan kita ini yang engka ripapole, insya Allah, nawarengngi pahala Puang Allahu Ta'ala. Mega dirampengaki ri tujunna amalan-amalan yang setingkat dengan ibadah haji, ya, dillo doangengngi supaya engkawi, ya, yulle pogau'i narilolongeng haji sibawa umrah, sekaligus kita senantiasa berharap untuk dipanggil langsung oleh Allah. Mudah-mudahan juga dengan musibah yang ada di tengah-tengah kita ini, masija nakka Puang Allahu Ta'ala nassabari pole ye amalatta ripapole, sehingga engkani pada lisu pada paimeng ri gau engkana dengan penuh keamanan, ketenangan ripogau'i aga mencaji parentana Puang Allahu Ta'ala. Iyanae rirapi palettukaki, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.